Bong tam bai tam bong. Jisimoni por tolkha. Ei yo. Jisimoni por tolkha hai kya? Soti na ji hin sade.